Kuda, kuda, Bel. Eh, gua mau tanya sama lo, kebo kakinya berapa? 4. Ah, kuda 4 sama Bel. Yang bener Bel 1. Gila lu. Selamat datang kami ucapkan kepada rombongan kita, Bapak Nadi beserta rombongan. Woi! Benci! Lu apa-apaan nih? Lu pagi-pagi bute gombang gambreng di kampung orang. Lu nggak tahu nih kampung lagi ada ngajak. Eh bang, rumah gedong, rumah Belanda, pagar kawat tiang besi. Bang, nih rombongan dari mau kemana? Lewat kampung gue kudu permisi. Bang, mohon maaf bang, kalau sekiranya saya datang berserta Bang Noah sama orang tua beserta rombongan ini berkenan ya Babe. Maksud lu? Kami yang ucapin dulu nih bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kayaknya reman-remannya abang dong yang jawab bang kurang afdol bang kalau begitu bang. Ya, gue ini yang masuk surga. Eh bang, sekali lagi yang ucapin bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, makan sekutang di pasar Jumat mampir dulu ke Keramat Jati. Saya datang berserta rombongannya Bang Noah sama orang tuanya dengan segala hormat, mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Waduh, lu pagi-pagi main hati. Emang kagak ada lu hati lu di warteg? Hah? Bang, kalau kata Bang Cepak bilang begini bang. Bang, makan buah kemiri bang, lu jangan ditelan sama biji-bijinya. Gue pengen tahu lu datang kemari apa maksudnya? Jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya? Iyalah. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, udah tentunya ada matahari. Ah. Kalau bukan lantaran Pok Indah yang di dalam gak bakalan emang bang Noah sama orang tua berserta rombongannya saya datengin kemari. Waduh, Pok siapa? Indah. Pok Indah. Iya, Pok Indah. Gue pengen tanya, bapaknya siapa? Buset. Bang Noah, sekiranya ayah tanya, nama bapaknya Pok Indah siapa? Bapak Budi Cepak. Hah? Budi Cepak lu yang menang. Buset. Budi Cepak. Nama bapaknya Budi Cepak ya bener bang? Tanya-tanya, neneknya siapa? Ya, siapa? Sekali lagi lagi ngomong gue gambarin. Bang. Mir, ber, tangan lu gede, Mir, buset lu, tangan coba tangan lu. Nah, buku pelan-pelan, kampret. Bel, sekarang gue pengen tanya sama lo. Ah. Iya nih Bang Noah datang kemari udah bener nyariin anaknya namanya Pok Indah. Oh, jadi Pok Indah, Pok Indah mana namanya siapa panjangnya? Buset. Namanya Pok Indah siapa nama panjangnya? Indahisasi. Indahisasi. Indah Nursasi itu bener bang, bukan apa-apa kalau kita salah kita balik lagi kita kawin sama janda warteg. Bang, oh jadi lu Indah juragan gua. Iya bener bang. Namanya siapa lu juragan lu? Bang Noah. Peter Pan dong. Punya Aryo. Bang Noah, Bang Noah nggak salah di lemari tapi sayang tuh lemari ada kuncinya. Maksudnya? Bang Noah nggak salah datang kemari tapi sayang tubuhnya udah ada yang punya. Waduh, bagaimana bang? Emang siapa yang punya? Hah? Siapa yang punya? Lah gua ngapa lu? Bagaimana yang punya bang? Pulang, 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 Jadi pulang, bang, abang ikutin pantun saya, curug-curug kuburan Cine. Suruh dalam, belah, belah, suruh diri. Enak aja. Bang, ini curug-curug kuburan Cine. Curug-curug kuburan Cine. Tolong, tolong, bang, tolong, bang, tolong, bang, kakinya ngerek deh tuh bang. Enggak, enggak. Jangan tenang. Jangan. Bang, nggak enak urusannya udah dapet perempuan, aku sekali banting. Udah tenang aja. Curug-curug kuburan Cine. Hah? Curug-curug kuburan Cine. Kuburan Islam. Kuburan Islam. Ayo ngajiin. Nah, maksudnya. Maksudnya. Biar kate. Biar kate. Pok Indah udah yang punya. Pok Indah udah ada yang punya. Ayo tetep bakal jadiin. Ayo tetep bakal jadiin. Waduh. Oh, bekeras nih hari Bang Bersih Noah. keras banget lu, keras. Oh, pantang pulang sebelum mundur. Aduh, bang, jalan-jalan ke Kemayoran hati-hati jalannya licin. Daripada niat lu gak kesampaian, lu pilih mati apa lu batalin. Waduh. Pulang, pulang. Oh, buset. Abang rombongannya galak bener. Lu gak mau pulang? Eh, gua kagak mau pulang. Lu Iya. bersih keras. Gua pulang. Bang, roti buaya kembang kelapa dari Betawi buat arak-arakan. Maksudnya? Biar kata gua di mari ilmu gua nggak seberapa, tapi di mari utus gua ke berantakan. Waduh. Utus gua berantakan. Buset. Bang, kalau kata Bang Cepak jangan garuk-garuk. Garuk-garuk nih yang ngambil Oh, Bang Budi garuk-garuk. Ngambil ngerokok kantong. Oh, dia mau saweran. Enggak garuk-garuk. Pahan jatuh. Bagaimana, Bang? Bentar dulu, nggak segampang gitu, nggak segampang kayak gitu, Bang. Bang, kepiting mencepit kerang-kerang lu di lubang batu, Bang. Lu pasang kuping biar terang, lu hadapin palang pintu gua satu persatu. Oh, jadi bongkar palang pintu kalau pengen dapetin perempuan sini. Kudu. Bang, bintang sawan awan hitung 1001. Berapa banyak abang punya jagoan nih, terpaksa nih, Bang, jagoan cilik gua hadapin satu persatu. Bang, kecil anggap gudangnya sawi, nangkep bandang sepikulan nggak lengkap lu anak Betawi, Bang. Kalau lu nggak punya pukulan, mana jagoan lu? Buset, pentol korek lawan gua. Eh bang, gua bukan korek, gua korek kuping. Buset, sama aja kata Mbak, gua sama. Duit dong. Duit, duit. Duit ambil. Gua ambil ambar ya. Terus, Eh bang, mau tahu anak nyerawa, lu kudu tahu kalau gimana. Lu mau tahu nih gua jawara, nih gua kasih sedikit permainan. Waduh. Bocah. Hah? Cukup bang, masih mau lama. 1000 nih udah gocap bego lu, mau 1000 lu. Udah jualin gocap, yuk gua ambil. Apaan lagi lu? Apaan? Jangan bengong kayak kambing jongil lu. Hah? Tanya jawab. Ah, tanya jawab. Ah, aja lu. Apaan, apaan? Gua mau pengen tanya sama lu. Tanya apaan? Ah, Gua ketemu monyet ketabrak, lu harus berbuat apa bang? Ya tolongin lah, lu bego amat. Lu mau apa? Gogah berarti lu nggak sayang sama binatang dong. Pada monyet, lu bukan monyet gue. Muka lu kayak monyet. Lagian lu ngapain banget lu ngerjain monyet? Eh, apaan lagi? Eh bang, sini lu minggir. Buset, buset. Tojok lah. Eh bang, sini lu yang gede. Ya yang belum jawab, apaan lu manggil gue yang gede? Eh bang, gua mau pengen tanya sama lu. Nanya apaan lu? Monyet apa yang kawinin dua bang? Monyet kepala dua. Monyet kepala dua. Eh, Musa anak kecil tahu nih, anak TK nih. Monyet semua kepala satu, Musa. Ada bang, monyet ngumpet. Monyet ngumpet lu gila kali. Eh, gua umur gua udah tua, Musa. Anak kecil aja tahu. No, bang, bapak gua diomelin lu. Ya. Monyet ngumpet kepala satu, mana ada dua. Ya, monyet dua, pala kawin. Salah bang. Monyet apa? Monyet ngumpet. Oh, bisa salah? Yang Hah? satu lagi lu bang yang nongol kepalanya. Kamu mampus lu lagi gua monyet kan. Lu gak bego kalau lagi gua. Monyet tuh. Kan gua monyet. Ya udah bagaimana deh? Atur aja bang. Aduh, duh, Oh, lo ajakin berantem. aja Berani kan lo? Berani, Berani. lawan. Nih, orang Ambon nih. Nih. Lo mau ngapain, Pak? Lu mau ngapain? Buka-buka baju, ngapain? Ya, iyalah, gue pikir mau ngapain. Lu kalau nonjok jangan keras-keras, bayaran 25.000, sakit muka gue. Pasang. Sini. Enggak lihat video. Gue pengen tahu nih, benar. Gue pengen tahu aja sampai di mana. Lain nggak kena bang. Ya, jajal lagi. Panjang pergi tangannya. Goblok ini jalan nih jangan sampai gue bego lu. Lu lagi juga belum, bukan ada tangkis, bang gue yang ditonjok. Bego. Ya, lu nyai goblok di situ. Salah sampai. Tadi kan. Aduh, ya lu bener-beneran sa, bego lu sa. Sumpah sakit gue goblok. Hah? Lu lawan ngapain di sini lu? Ajar. Ih. Lu juga gede juga blow on. Lagi. Nah, nah. Wih. Ya, ya, lu nya goblok, lagi menang kecilnya kalah. Blow on lu. Lu nya goblok, ketahuan anak kecil, bukan digatak aja suruh pulang, lah ngumpet lu. Waduh. Bagaimana, Bang? Bagaimana-mana aja lo. Mana juragan gua mana sih? Belakang lu ngumpet loh. Bang ngumpet-ngumpet aja. Ini gimana urusannya juragan nih? Apa yang rombongan nomor 7 udah boleh masuk? Bentar dulu. Enak aja lo, Bang, makan buah cermet, jangan makannya di kandang kuda. Tapi masih syarat pertama emang dijalani, masih ada syarat kedua. Nih lawan gua. Buset, apa Oh, kalau iya. lakukan kan? Hah? Ntar bunyi petang bawa pelor 12 kantong. Ah. Jauh buat tembak deket gue potong. Ini hari bangke lu geletak nih anak kadang pada gotong. Maju lu. Ih, sialan gua suruh maju. Main gotong-gotong aja lo. Bang, sono tembok sini tembok satu tembok gua bikin jebol. Kayak lu udah kita tekan nampol, Bang. Iya. Pegang. Bang nonton golek makan sekutang ke Ciomas kita perginya. Nah. Lu jelek kok ganteng nih lu kenalin Aliando namanya. Aliando. Lu tahu Aliando? Aliando. Lu duit jadi mulu. Gue mau berantem, usah lu mikir. Ayo nih hari ini berantem. Mana lawan gue? Lo. Tuh lu lihat gondrong. Pasang kebo-keboan lo. Kuda-kuda bel. Eh, gua mau tanya sama lo, kebo kakinya berapa? 4. Ah, kuda 4. sama Bel. Yang benar bel 1. Gila lu. Eh, ini hari bayaran gocap muka itu bengep bego. Eh, gua mau tanya sama lo, Eh, yang namanya palang pintu, Ah. gampare bohongan bel. Eh, gua mau tanya sama lo, pengen palang pintu dibayar pakai duit beneran Buat apa? melestariin kebudayaan Betawi. Gua mau tanya sama lo, duit pakai bayar pakai duit beneran pakai duit bohongan? Yang namanya dibayar pakai duit beneran bel. Tampare beneran. Pasang lo. Ya lu pasang. Pegangin. Coba lu pilih yang mana nih? Yang masing-masing. Hah? Ya lu gua korek-korek, gua belum dikasih rokok sama Bang Budi. Bang, bang, kodok lo. Gua lagi main, Bang. Sekarang gini gue tanya sama lo, yang nikah siapa? Dia. Dia sama dia. Yang enak ntar malam siapa? Dia sama dia. Iya lo, dia yang enak nih, lo ngapain berantem? Ngapain dari lomba lo? Wah, itu lomba. Bagaimana Bang urusannya Bang? Kayak begal gue. Udah lah, udah lanjutin nih, serem Lanjutin. banget. Makanya ya udah pilih yang mana, Bel? Ya lu masuk kalau nggak. Ayo. Bang. Wah. Wah. Malah gua dimitrain lebaran. Lu kaki gua main maksud gua masuk aja. Ya udah, ayo menang lo. Ayo. Masuk. Kemana masuk? Begini doang, Mi. Ya udah, ayo. Nih. Ya bener. Kayak lu tajam, tajam tuh goblok lu. Beneran tuh golok, Ya goblok. nggak apa-apa, Bel, lu mati nggak ada yang nangisin keluarga lu, alhamdulillah, bego. Lu murid durhaka lu bener lu ya. Lu guru lagi berantem, lu mungutin duit. Jalan lu sal, bener-bener Sa. Ayo maju lagi. Ayo. Ayo mau kemana? Lu kabar yang kencang. Juragan gue goblok, juragan gue. Gampang gue sialan lu. Ayo pasang tameng lu. Ayo masuk. Tajam nih goblok. Ini tajam nih, tajam nih goblok. Nih goblok nih anjing. Parah lu, parah lu. Mir. Tadi kan pakai kayak gitu, nggak bisa seret ini. Sekarang begini, latihan pakai gimana nih? Gue TPKI bisa seret. Bel, Jalan. Bel, Bel, ini hari, kalau palang pintu gue paling enak, gampar lu apa ngipar gue? Jalan, lu jangan bawa keluarga, Mir. Bego di sini kan gue banyak nasi, Mir. Ya udah, Mir. Bagaimana? Aduh. Orang mau ngap. Bang. Sini mulut ngapain jidat. Lagi. Bang, Abang Musa. Tukang lase dagangnya malam. Muternya di pasar Keranji. Gue pengen lihat lu jangan bisa berantem, tapi pengen gue dengar lu bisa ngaji. Oh, jadi abang kudu pengen mendengar bisa ngaji. Kudu ngaji, ya gak, Juragan? Bang, Buat dunia akhirat, Bang. Abang, Ah, kalau soal ngaji, apaan lu? Ikut campur aja urusan gue lo. Bang, paling enak gue bikin apalagi kalau dicobain. Ah, Jangan kata lagu Sike ngaji semalaman suntuk nih Bang Noah jadiin. Buset. Bang Noah begini-gini seminggu dalam masjid tuh nggak tahu. Jikir, Bang. Kagak. Apaan? Kekunci. Gue pikir jikir di dalam masjid. Biar ada yang talangin, Bang. Jadi, lu pengen denger? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Taruh kita bel, gua ngapel. Tarik napas dulu gue. ولقد اتصفى صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تليق كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وعولهم إلى مكارم الأخلاق السبقان وأوساهم بالمؤمنين حلما ورفقان. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Gimana, Bang? Cakep juga suara lo. Oh, Bang, namanya orang Betawi bisa main pukulan juga kudu bisa mengaji, Bang. Buset, ngomong cakep. Lu PA bener-bener lu nggak di mana-mana lu. Emang begitu, Bang, kudunya, Bang, ya? Gue baru ngeliat nih. Nyewain cuma 15 menit. Gue nyewain ini. Lu kata main Iya, gimbot, gua main 15 Lu menit. kata main gimbot. Bang, 15 menit aja, Bang, ya. Bang. Pakai. Mau pakai? Iya. Kalau mau jadi dado, tangkap orang. Ya, iya lu bawa aja. Yaudah, kalau begitu lu pura-pura buta gua megang sound begini. Ini kampret. Oh enggak, ayo. Udah. Yaudah, bagaimana, Bang? Aduh, Bang, kalau kata juragan gue bilang begini, Bang. Bang, pohon mangge bukan sembarang mau pohon mangge, Bang. Mangge satu tolong abang petikin. Ayo bangge bukan sembarang bangge, Bang. Manantu kayak begini, Bang, ayar parpin. Yaudah, Bang, kalau begitu, Bang. Jalan deh, Bang. Saya ucapin dulu, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tolong ditahan dulu karena akan ada acara satu lagi yang akan kami laksanakan. Ya, tetap untuk rombongan desa yang dari mempelai pria tetap sebelah kiri saya, mempelai wanita sebelah kanan saya, karena ada satu acara lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Yang sama-sama kami hormati keluarga besar Bapak Misnadi beserta rombongan. Yang sama-sama kita hormati pula Bapak Budi Supriyadi beserta keluarga besar. Yang saya hormati Bapak Nurdiansah, para alim ulama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah setempat, para undangan sekalian yang berbahagia, khusus yang sedang berbahagia, Ananda Indah beserta Ananda Noah. Puji syukur mari kita sama-sama panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan izinnya pada pagi hari yang cukup bahagia ini kita dapat berkumpul bersilaturahmi dalam rangka walimatul urus Ananda Indah Nursasi beserta Ananda Wahono. Kita sama-sama doakan semoga mempelai yang sedang berbahagia ini Allah jadikan rumah tangganya sakinah mawadah warahmah. Amin. Salat dan salam tak lupa kita sama-sama haturkan untuk Nabi kita, Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tadi sudah dibuka dengan palang pintu yang cukup seru menghibur kita semuanya. Untuk selanjutnya kami dari keluarga besar Bapak Budi mohon untuk ada penyerahan dari keluarga besar Ananda Wahono. Kami mempersilahkan perwakilan dari keluarga besar Bapak Misnadi. Kepadanya kami persilahkan. Satu lagi mic-nya tolong kasihkan. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sholli lillahi ta'ala nawaina nahu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi musaban alaihi hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa ala zurriyyati sayyidina Muhammadin wa ala ummati sayyidina Muhammadin wa tasliman katsiran amma ba'd. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang selalu dan selalu melimpahkan rahmat karunia-Nya hingga pada saat ini, pada hari ini kita diberikan suatu hari yang berbahagia terkhusus bagi Ananda Wahono dan Indah. Pada hari ini kami bermaksud mewakili daripada keluarga besar Bapak Isnin untuk menyampaikan beberapa tujuan daripada kami datang kemari. Yang pertama yaitu silaturahim. Dikatakan bahwasanya silaturahim ini kasratul faidah, mempunyai banyak keutamaan-keutamaan yang Allah berikan. Yang pertama wasiatul rizq, meluaskan daripada rezeki kita. Yang kedua tulul umur, memanjangkan umur kita, dan tarfa'ul bala, dan mengangkat daripada segala macam bahaya dan musibah. Yang kedua yaitu berterima kasih kepada keluarga Bapak Budi yang telah mengizinkan meridhoi daripada Adinda Wahono ini untuk menjadi pendamping hidup daripada Adinda Indah. Mudah-mudahan pada hari ini Allah meridhoi semua. Amin ya rabbal alamin. Dengan segala kekurangan kami, dengan segala ketulusan kami berserta bawaan yang dari kami, izinkan kami untuk menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Bapak Budi dan keluarga. Demikian dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan sambutan penyerahan seserahan yang diwakili dari keluarga besar Bapak Misnadi. Baiklah, untuk selanjutnya sambutan penerimaan dari besan mempelai wanita yang kali ini akan disampaikan oleh Ibu Siti Fatona. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in, amma ba'du. Yang kami hormati Bapak Misnadi beserta rombongan, yang kami hormati Bapak Budi Supriyadi beserta keluarga besar. Puji syukur hanya untuk Allah, salawat serta salam semoga tercurah untuk Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu, serta undangan sekalian, kami atas nama keluarga besar Bapak Budi pertama-tama mengucapkan selamat datang kepada Bapak Misnadi sebagai sekarang sudah jadi besan kami beserta rombongan. Alhamdulillah pada pagi hari ini dua keluarga sudah menjadi satu dengan adanya jalinan akad pernikahan yang tadi sudah sama-sama langsungkan di kantor urusan agama Kecamatan Palmerah. Alhamdulillah berjalan baik dengan lancar, tidak ada halangan suatu apapun. Yang kedua, alhamdulillah Bapak Budi sudah melaksanakan kewajibannya sebagai seorang ayah, sudah menikahkan putri tercintanya Ananda Indah Nursasi dengan menantunya yaitu bernama Ananda Wahono. Kami doakan semoga Indah Nursasi dengan Ananda Wahono ini dapat membina rumah tangga sakinah mawaddah warahmah, dipanjangkan umurnya, dipanjangkan jodohnya, dimurahkan rezekinya, selalu diberikan perlindungan keselamatan, kebahagiaan lahir batin dari dunia sampai akhirat. Yang ketiga, kami menerima dengan senang hati apa yang sudah dibawa untuk keluarga besar kami. Semoga apa yang dibawa menjadi satu kebahagiaan untuk kami sekeluarga, tahadu tahabu, saling memberi hadiah akan kasih sayang satu dengan lainnya. Yang keempat, kami mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya apabila dalam penyambutan kami ada kekurangan sana sini. Semoga keluarga besar Bapak Misnadi dapat memaafkan kami sekeluarga. Itulah sambutan dari kami, kurang lebih mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk acara selanjutnya, penyerahan secara simbolik seserahan yang akan diberikan dari keluarga Bapak Misnadi oleh Ibu siapa yang akan menyerahkan? Yang akan diterima oleh Ibu Irna Sulistiawati. Simbolis satu serahan untuk diberikan menandakan seserahan sudah kami terima. Kami persilakan kepada Ibu Irna beserta Ibu yang akan menyerahkan. Dengan mengucapkan bismillah, kami terima seserahan yang dibawa oleh Bapak Misnadi beserta rombongan. Terima kasih. Acara selanjutnya yaitu pengalungan rangkaian bunga menandakan Ananda Wahono sekarang sudah menjadi bagian keluarga besar dari Bapak Budi. Oleh karena itu, kepada Ibu Irna beserta Bapak Budi untuk mendampingi memberikan pengalungan bunga kepada Ananda Wahono. Kami persilahkan. Alhamdulillah. Ya. Barakallahu laka wa baraka alaikum wa jama'a bainakum fi kulli khair. Mari kita tutup dengan pembacaan suratul Fatihah. Mudah-mudahan akad pernikahan yang tadi sudah berjalan dengan baik lancar dan acara resepsi yang akan dilaksanakan pada hari ini dapat berjalan dengan lancar, tidak halangan suatu apapun. Allah diniyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila radhi Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا كريم. اللهم بحق الفاتحة وبسر الفاتحة وبما أنزلت سورة الفاتحة افتح لنا أبواب الخير واجعلنا من أهل الخير. اللهم سلم إسلامنا وسلم إيماننا وسلم معرفتنا وسلم اعتقادنا وسلم من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من دار الدنيا إلى دار الآخرة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين. Amin amin ya rabbal alamin. Untuk selanjutnya bapak pengantin, karena sekarang sudah sah menjadi suami istri, kami persilakan kepada Ananda Indah Nursasi, silakan dijemput oleh Aa Wahono untuk diapit, didampingi oleh ayah ibunya dengan Bapak Misnadi beserta ibu, Bapak Budi beserta Ibu untuk diiring menuju ke tempat resepsi pernikahan. Oh, ditutup. Oh, iya. Ada belakang, ada Pak. Lu kan di situ entar serahannya ambil nih dia. Di depan ini enggak ada bangkunya sih. Duduk aja situ buat bapaknya. Oh dia nong.